Langtha Karbi Anglong kedo-an arat, nanglitum labangso APHLC achatai along kapaklang pon labangso atovar. Labangso atovar lake konat ma pulote neli labangso achatai along pen nanglitum aphan pachini ponpo. Labangso atovar lake 26 Duarbagori, Education EM Richard Tokbi ahomosti lo. Alangli ko-ansi kam keklem ma klemkle ma, Karbi arat atum aphan neli kepachiniji aphansi labangso video mate APHLC achatai along paklang ponlo. Langtha, pini Duarbagori atok ano inglong alok kedo atovar aphan kaselamji lapen kabonai piji ke aphi alam lo. Education EM Richard Tokbi amethang ahem thikung amat lo lake. Labangso alangli methang ahem thikung amat anta pini gari motor kevek atum lapen kedamvang atum aduk jangplung inghan pensi dam nangkoklo. Barikha barda apor putangte langbung lapen likbuk likborsi gari kedam un-e, monit kedam un-e, bike kedam un-e, cycle kedam un-e, kesodet aphan kepon, keduk kesung kephonang labangso atovar. Pini Duarbagori arat kaike tame kedam vang aphan, mesen atovar, mesen adim, mesen ali, mesen adolong, mesen alang, mesen ame, pini anta me longledet lake adai komatlo ma pulote Education EM Richard Tokbi. Lasi non kevangjilang Duarbagori arat atum aphan labangso achatai along pen paklang pi nangkokpo. Lasi lason athak aledar ke mo kevangjilang jongsi ilitum Duarbagori arat tame dobomlang mate Karbi arat tame lason athak aledar si chibibomlang pulote ilitum ke chepajutkok anvetlo. Lasi labangso achatai along kepaklang pon labangso video nangkepi abangphu lake nelitum APHLC IT cell ahin pensi neliphan nangpalelo. Lapen neli labangso achatai along puthot rat aphan paklang pon thulo. Nanglitum langtha. Lasi nelitum labangso atovar lake kedamtang CM interaction aprogram BJP meeting atum kedo ahut dak Deithor along labangso ahut media atum karju ke labangso atovar aphan ke lamchak chipikang alo. Kedamtang 2025 November chiklo pensi kepangchengpo, tender kor-etlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen tame lamchak chechak tekanglo labangso atovar henlo. Sitame non 2026 non February anta kejutpo lapen non MLA election nangletanglo. Tangte labangso atovar tender kor-etlo lapen kechengpo puke kedamtang 2025 November achiklo penlo. Tangte pini anta me theklonglo ma? Pini BJP atum alamchak, pini CEM alamchak, pini EM Richard Tokbi alamchak, pini ilitum theklonglo ma? Non puta alanglitum plengple. Si labangso aputhak neli labangso achatai along pen pini Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan tame, pini ladak Education EM Richard Tokbi amethang ahem thikuk atovar anta cheselamle, lapen amethang ahem arong lapen amethang a-constituency along tame kam klemkle. Lake pini social media mate labangso Duarbagori achatai along pen paklang pon nangkoklo. Karbi Anglong arat do-an atum chini-iktha. 26 Duarbagori nahok adim nahok arong setame tovar kemesen ave, dolong kemesen ave, lapen me kemesen pen chethor longle, lapen mesen alang jun longle. Pini JJM alang do-an tame pini contract kelong atum aphan tame full payment tangka pipe, lapen ketangte ta dolang, lapen ene temporary pensi pini lang pajunbomlo. Mesen alang pen pini pipe. Lason thaksi non kevangjilang Duarbagori along tame lason aledar jongsi bibomlang pulote, pini itum Duarbagori ke chingthur un-elo. Lapen ilitum a-constituency along abangke develop un-elo. Pi apot leader atum kam klemkle. Non Education EM Richard Tokbi aphan ta jong nangkokpo neli ahin pen. Alangli kam klem asonte, alangli jongsi labangso amethang constituency along jongsi kachepemesenji aning hang pulote, alangli non BJP ingtangkring lapen development poriborton pu labangso sorkar alongsi la kadokave constituency 26 angbong pen tame labangso Duarbagori along tame pini klar-et klarbor atovar pensi pini ali ki-ik kedam kevang inghan aduk pen jokplot, langha jokplot, lapusonsi keklem nangji lapen kapaklang nangji apotlo. Setame pini alangli amethang amek jangchot mate apok aphan chot lapen amethang akereng me aphan chot, pini kedam kevang aphan mathathe. Laso apotlo alangli Diphu dokok, pini rong arat kedo atum kechopahaidunvek, vote kejokdunvek, lapen alangliphan arleng kethe pamanvek, lason atum aphan alangli chitingni kangdet. Lasi non kevangjilang Duarbagori arat atum matha pametha. Pini alangliphan jong nangkokpo lapen pure nangkokpo. Lasi lason a-leader ke mo kevangjilang ke ilitum Duarbagori along leader chibi nangne. Lasi non tame alangliphan pini Duarbagori arat atum alangliphan labangso arpu pen che-o nangji lapen Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong pen tame alangliphan arpu abang mo kevangjilang lapen non tame pache-o nangji. Pima alangliphan Karbi arat mate Karbi Anglong mate a-constituency along, amethang a-constituency along chiklemkledet pulote kosonsi ilitum leader pu ilitum hok unpo ma? Lasi labangso achatai along pen pini Karbi arat kadokave dak Duarbagori kedo arat atum aphan ta pachinilo lapen paklangponlo. Ining duk meme lapen ili chetherak meme lapen ilitum chinso meme lapen ilitum chethan un ta athai ave, itum a-constituency chingthurlo puke ilitum chethan un athai ave. Kaike ta ilitum Dipluso lapen Dadhora lapen Dolamara lapen Kohora lapen ladak 26 Duarbagori along kedo-an arat a-Karbi atum ke kekang adong lapen Deithor lapen aparta Hanboka kedam atovar lapen hadak Thiyok Langso kedam atovar do-an tame pini mesen atovar chehelat longle. Lahelo, lasi labangso achatai along pen kadokave atum aphan ta pachinilo, non kevangjilang lason a-leader abang ke bibedet nangji pusi neli ahin pen Duarbagori APHLC achatai pen Education EM Richard Tokbi aphan rat achatai along labangso alam aputhe aputhak, labangso alam neli paklang nangkoklo. Lasi labangso video neli along nangpalelo, APHLC IT cell ahin pensi neliphan nangpalelo, lapen labangso video puthot neli rat achatai along paklangpon nangkoklo. Education EM Richard Tokbi amethang ahem thekuk, amethang adim, amethang ahomosti, amethang ahem thekuk along pen amatsi inghan saisi pu alamthe aputhak kapaklang abang nanglitum lang-iktha. Aduk ke-ong Deithor to Rongbonghat kacheleng atovar pu. Non pu-an dak kacheprek an thu ave pen na. La Karbi ar-e ahut kedam asun elong ke. Aduk le aduklo atovar ta. November 2025 pen chengpo pu atovar lo. Ta non ke 2026 February. February ta kepar thupo. Ta non pu-an kachelar avelang langtha. La-an aduk ke